Við ætlum að segja ykkur frá þessu á eftir með loðnuna og við Vestmanneyjar og einnig frá því. Já, á jörðu niður í olli verulegri seinkun á innanlandsflugi í dag. Komið þið sæl og velkomin í hádegisviðtal markaðarins hér á stöðu 2. Íslenskum fjárfestingafélögum fjölgar ört og umsvið þeirra verða sífellt meiri og meiri. Til að ræða þetta við mig og önnur máli hann komin til mín hand Tryggvi Þór Herbertsson sem forstjóri Askara Capital. Vertu velkomin. Takk að þeirri. Lést í íbúðagámi í Vesturbæ Reykjavíkur í gærkvöld skömmu eftir að sjúkraflutningamenn yfirgáfu staðinn. Lendbílir yfir kaupverð á vélasviði Heklu sem Arion banki seldi forstjóra félagsins án auglýsingar í byrjun sumars. Margir líkil starfsmenn Kaupþings sem voru með hæstu hlutabréfalánin hafna því að þurfa að endurgreiða lánin. Fimm millilandaflugvélar þurftu að lenda á Reykjavíkurflugvelli í morgun vegna blindaþoku í Keflavík, hundruð manna töfðust vegna þessa. Undirbúningur fyrir Gay Pride hátíðina sem sett verður í kvöld var í fullum gangi í íslensku óperunni síðdegis. Óánægja með ákvörðun landsliðsþjálfara Karla í fótbolta að velja þrjá leikmenn í æfingaleik en þeirra óskað í mikilvæga leik með 21 árs liðinu. Og í Íslandi í dag heyrum við dapra sögu ógæfu fólksins sem missti vinkonu sína í gær. Á morgun rigning vestan til á landinu strekkingur allra vestast en austan til verður yfirleitt hægur vindur og víða bjartviðri. Gott kvöld, það komið fréttum hér á Stöð 2. Flutningur á matvælum Keflavíkurflugvall hefur margfaldast á síðustu misserum mörgum tonnum hefur verið fargað. Formlega stjórnarmyndunarviðræður hófust í dag á heimili formans Framsóknarflokks. Bjart sýni ríkir meðal forystumanna flokkana. Skólastjóri Laugalækjaskóla hefur áhyggjur af vaxandi rafrettunotkun ungmenna og kallar eftir forvarnastefnu frá landlækni. Breska lögreglan hefur hafið rannsókn á meintu kynferðisofbeldi bandaríska leikarans Kevin Spacey í garð samstarfsfólks. Endurreist fyrsta búnaðaskóla sér að hefjast í Ólafsdal sem spáð að verði einn vinsælasti ferðamannastaður við Breiðafjörð. Samkeppni stöður í íslenska landsliðinu í fótbolta fyrir lokakeppni heimsmeistaramótsins í Rússlandi næsta sumar hafin. Él fyrir norðan og austan á morgun, bjart í öðrum landshlutum, nokkuð svalt í veðri og hitu og undir frostmarki. Og hér bjóðum við gott kvöld og hefjum kvöldfréttir.